Karbi Lamarjan cheparjan bangphi Kiran Engtipi aphan nongno kejo thap aputhak pini lamklar kachepipon abirta pherangke Bisnu Lekthe pen birta nangpale. Non malom ove kimi atum smartphone ke-en thekthe ajok ason ason kesung kachetong. Sonsi Sarklim Killing arta 19, Emmanuel Rongpi arta 18 lapen Longri Tokbi arta 18 atum smartphone pen social media, Facebook kachetai along Karbi Lamarjan cheparjan bangphi Kiran Engtipi aphan ahokpet kali a-video ketin thap ajok nongno kejo thap aputhak kachekubir mate diya kachohang. Adunthu kevangjilang arni kadokave aphanta kalili kalanglang a-video langno social media chetai along ke-share sedetji aphansi choningri. Lapen ke-share thap do-an ta puthot ka-delete-etji aphansi Sarklim Killing, Emmanuel Rongpi lapen Longri Tokbi atum choningripon. Ahok lo, neli si photo do ke-post lo. Ta neli la-an exactly abang ke chinidamde. La ni Karon Engtipi puke. Ta koson pen ne lapu post-ikdet lo. Labangso video nang pensi long la to? Lake bang lason nang forward lo, long-ikdun lok lo. Komat nang forward abang ke? Lapu ik langsi lang ya. Sarklim Killing lo. Nangli men ke? Neli men Sarlongri Tokbi. Atum aphan nangpare nangthanpo. Ahok lo neli Facebook along ni Kiran Engtipi a-photo share-ikdet lo, upload-ikdet lo. Lapen non kache-delete-ji aphansi nanglitum angno choningridun-iklo. Ansose la share pen pa-delete-iknon, kadokave aphanta lam vet. Nanglitum pu ateng ke ahok ma ahok he laso video? Lake ini ke ahok ke kali, ta ketin pen ason kelang meme pu ajatsi upload-ikdet lo. Ta ini ke kali, ahok tin nangne lake. Lason video langno alangtum lang-ikpik ma, lason kelong-iklo ke? Langle. Lason phe WhatsApp along group dopo, inut banghini ason nang share po, nang forward po, group along longlok titi ason. Long-olo. Long-olo. Pini pen langno nangtum langlang ma langlelo? Langlelo. Pini pen ke langlelo, share selo, memes ta bonai nelo, upload lelo. Choningri-iklo. Nang sem. Amen ke? Longkiri Teron. Nang la arong ke? Deithor. Deithor Longkiri Teron si nangliphan nang sem la? Nangli kopilo puji ke? Neli ta chokchedetlo je bang nang share lo mat neli ta, neli ta private along chibibe nangji pulo tame chibibe pen pu alangli nanghang mas tame neli ta pidetlo. Kevangji arni ahut kopilo? Non kevangji pen ke neli lason klemklelo. Bang kon? Langkhang. Langkhang. Labangso video nang pensi long nang? Facebook along bang nang forward ma longlok. Nang la share dun-olo he? Share si la photo bang share dunlo. Ma hala share ke? La Facebook lo. Ke tag pon ason ave po? Ave. Ke nang non la nang ke share tang apot ma nanglang atum aphan labangso a-video remove voi pu thanji ma thanthe? Labang thanji ko. Tame ke remove-etji aphansi choningri. Ke la actress Kiran Engtipi aphan kopilo nanglitum diya chohang? Diya chohang ma ke, nelitum tame chokchedetlo, alangliphan tame chinilor pen le ke post kalidet si kadokave ta diya chohang.